بقينا. Hello everyone. سلام. Welcome back to سلام podcast. Thank you first of all إلا كنتو كتسمعونا. alors جينا المرة الثانية الابيزود الثانية ديال على لي زيكول سوبيريور في المغرب. اليوم اختارينا نهضروا على اليمين. معنا حفصة صدقي. تقدري تقدمي راسك حفصة؟ Bonjour tout le monde, je m'appelle Hafsa Sedqi, j'ai 19 ans. Je suis en deuxième année, cycle prépa intégré. Et voilà. اوكي، غادي نبداو بالسؤال الاول اللي هو نورمالمون هو لي كونديسيون ديال لادميسيون لي كونكور باش نتقبلوا في اليمين. واش كاين سوي؟ شنو هما لي موداليتي ديال القبول؟ الوغ سي توا حفصه. اوكي. صراحة لا بروسيدور ولا لي موداليتي ماشي معقدين، غير sur leur plateforme ولا السيت ديال اليمين. في البداية كتصيفط ليهم، ما عقلتش في اين شهر بالضبط. tu t'inscris في leur concours. Voilà, après les résultats ديال الباك كتصيفط ليهم لي كاع لي دوكيومون ديالك. اوكي صافي هكاك كيدوز لا بري سيليكسيون ولو سي ما معروفش في ليمين. لو سي ما معروفش حتى حد ما كيكون عارفو. ولو كريتير ديال لادميسيون هو لا نوت ديال ماتو فيزيك ديال ناسيونال سي جو نو مي ترومب با. فوالا دونك كيما قلت لو سي ما معروفش، سي جوست كوم سا. اوكي ومن بعد ولكن باردون ابخي من بعد لا بري سيليكسيون كتكون نورمالمون عيطوا لكم شنو غادي دوزوا في الكونكور؟ concours on passe un concours oral en maths, en physique et en culture générale scientifique. 3 concours oraux. داكوغ كلشي اورال. كلشي oral كيكون عندك un tableau كتكتب فيه قدام le professeur, celui qui te passe le concours. Voilà كتكون une interaction بيناتكم et ça se passe comme ça. Où le concours n'est pas ordinaire bien sûr, كيخرج على la norme ديال les concours في المغرب كيكون un problème اللي جديد. Voilà. Pour les maths ça va, je pense que ça va زعما. Pour la physique le problème اللي كانت عطاني je ne m'y attendais pas كاع. Voilà, c'était une situation nouvelle pour moi. Ou la culture générale scientifique qui connaît des questions بحال comment on roule une voiture بحال mon cas أنا. Ils m'ont demandé comment on roule une voiture, puis قالوا لي plutôt قال لي كانت une personne, un monsieur اللي أنا celui qui m'a passé le concours هو l'encadrant ديال le projet d'ingénierie, monsieur Yvan. مهم il m'avait posé une question qui n'est pas ordinaire. كان قال لي comment peut-on calculer le nombre d'arbres اوكي في le monde. D'accord, ça fait المهم كيكونوا des questions qui ressemblent à ça. Alors donc voilà كيكونوا 45 minutes pour les maths et la physique et 20 minutes pour la culture générale scientifique إلا بقيت عاقله مزيان. داكوغ. وإلا قلت لك جوغ لا بريباراسيون واش نقدروا نديروا شي بريباراسيون ولا غادي نمشيو هكاك ولا؟ Non, il y a pas de préparation. زعما ما تقدرش توقع شنو يقدروا يعطيو. اوكي Voilà donc tu pas préparé. كون نورمال. غير ton programme ضابطو et voilà تخليها في الله. بون لي بروميير جور في اليمين كيفاش كيدوزوا من بعد لادميسيون ديال ليتوديون زعما؟ Alors donc أنا دخلت لمين en 2019. On n'était pas dans un état de crise donc كانت une intégration proprement dit. Voilà, on venait à l'Emine un samedi ou qui coule BDE. Qu'est-ce qu'on a une très très belle journée. Voilà, في البداية كندوزو من كاع les étapes ديال l'inscription, scolarité, paiement, المهم كلشي. Voilà, après كيكونوا معاك tes parents bien sûr. Après كتمشي l'hébergement, كتاخد ta chambre. Et puis كنمشيو مع les parents تغداو كيكون un buffet ouvert. Voilà, et puis les parents كيمشيو
هذا bien sûr un moment très difficile, mais bon, ça passe. Après qui joue le rôle ديال الBDE pour animer la journée, des amphis, qui font le parrainage, qui font des soirées jeux, voilà, qui font داك le samedi dimanche qui font purement intégration, animé par le bureau des élèves, le bureau des sports, le bureau des arts. Donc, c'est très très bien. Voilà. Après, ce qui dit le lundi, on passe par un an. كندوزو شو كيفاش نبداو كنتلاقاو مع لو ديريكتور اوكي. كيدير لنا اونفي كيدوي معانا فوالا بحال كل عام افغي دير هاد لونفي كيديروا كل عام ها ابخي صافي في العشيه كندوزو واحد كيو سي ام ديال لي لونغ فرونسي انجلي باش نتكلاساو ا بي سي داكور. لو ماردي كيبداو لي كور مات فيزيك صباح شي لي لونغ فوالا في البدايه كيكون واحد لو شوك حيتاش كتكون واحد لو ديفيرونس ديال لو نيفو بين كون فوزي au lycée et ce qui est universitaire ce qui est prépa voilà وحتى لا فيتيس ديال لي بروفيسور كتكون ديفيرونت لا فيتيس باش كيشرحوا داكشي كتكون كبيره بزاف المهم اون غرو كاع لي زيليف كيكون عندهم ان شوك سي فري. و بيان كاين دي بيرسون اللي كيبكيو في اليامات الاولى كيعيشوا une dépression etc mais après on surpasse tout ça et on s'adapte par la force des choses اون جينيرال لو شوك ديال لا ترانزيسيون من الليسي لافاك كيكون صعيب. oui pour tout le monde اكزاكت. الوغ دابا نقول لك نسولك على لافونسمون. قلتي ديجا بانه كيكون سوا ديزون انتونس، ولكن شي حوايج خاص نقدروا نديروهم باش ما يجيناش ما نطيحوش في هذيك الديبرسيون، ما نشوفوش بان بزاف د الحوايج دازوا علينا وحنا مازال خاصنا نغاترابيوهم. ابار الكونساي ديال فو توجور اتر ا جور. ok pour moi il faut juste accepter le fait que qu'il y a une transition faut pas dramatiser les choses et tout le monde vit ça l'intensité اللي كتختلف selon النفسية ديال l'étudiant personnellement أنا النفسية ديالي ماشي je suis pas stressée de nature donc je l'ai vécu sereinement ما كانش عندي مشكل أنني نكون ما فاهماش شي حوايج ولا عندي des problèmes باش نفهم زعما des parties في les leçons ou déjà les premières leçons ne sont pas très difficiles c'est juste la vitesse باش كيشرحوا les profs اللي كتصدمنا donc المهم c'est une question ديال la psychologie ديال l'étudiant هي اللي كتحكم في هادشي il doit être serein accepter le fait que tu n'es plus au lycée donc ça fait راه كاينين des difficultés mais c'est gérable مع الوقت كيحل كلشي من الاخر être à jour ou pas ça dépend de الظروف صراحة حيت être à jour ماشي ديما possible surtout ما كاينش غير des matières يتخدموا individuellement كنظن هادشي في كاع لي زونيفرسيتي كاين travail de groupe اللي كياخد وقت بزاف donc c'est une gestion de temps ماشي être à jour ou bien gérer son temps gérer son énergie et ça va y aller ان شاء الله سي فري. الوغ لا ديرنيير كيسيون هي الا رجعتي الحفصه ديال بروميير اني، شنو جوغ شنو النصائح ولا لي كونساي اللي تقولي ليها شنو دير سوا ديزون شنو ما ديرش؟ الحفصة ديال première année صراحة أنا fière من الحفصة ديال première année le fait أنها في البداية كانت distante وما دخلاتش très sociable وهكا كان distance زعما j'ai pris mes distances قبل من ندير les amitiés ديالي ونختار les gens avec lesquels je veux être amie ou là je veux vivre avec voilà donc بالعكس هذا c'était un point positif le point négatif في القراية صراحة ما كاينش شي point négatif من غير أن je stressais des fois في certaines périodes j'étais stressée surtout فاش لي بروجي ما كيكونوش غاديين بلا فاصون اللي انا باغا هذا الواحد خاصو ما يكونش بيرفكسيونيست خاصو يحاول يخرج راسو صافي سي فري. باقل ديغا فوالا
Sinon, le côté sociable, personnel, je dirais, il faut pas s'attacher aux gens parce que حنايا en tant que jeunes, nous sommes instables C'est vrai. واليوم يكون عندك caractère وغدا غيكون لنا un autre caractère وكيفاش كنشوفوا الناس غادي يتبدل. Donc vaut mieux ne pas s'attacher et في نفس الوقت il faut pas rester seul. Il faut avoir des amis bien sûr, mais il faut bien les choisir. كل شيء على التوازن. خاصنا نلقاو لا بالانس ما بين كل شيء. Alors, Voilà. merci beaucoup حفصة. Je شكرًا t'en prie. pour accepter l'invitation. إن شاء الله نشوفوك مازال ملي تخرجي وترجعي تقولي لينا أشنو كان l'idée générale على اليمين عاود. ميرسي حفصة. Je t'en prie. So غادي نشوفوا الإبيزود التالتة إن شاء الله إلى إن شاء الله وقعت وغادي تكون على إيكول واحدة أخرى في المغرب. Thank you for listening and goodbye. Peace.